Bonjorn, que m'apèri Joan-Pèire Ostalé, que sò de Hò e que vos vau presentar la recèpta de peteran. Que cau dus dias entà hèr eth peteran. Eth prumèr dia que cau netejar es pèths d'anhèth o de oelha, que cau netejar tanben es panses d'anhèth o de oelha, copar-les en dus, e après que les cau botar ena cocòta menuta, dab un chau d'aiga, que cau ua ora pes es panses e dues oras pes es pèths. Après les auer-les passades en la cocòta, les cau lishar arrefroidir ua net en un frigò. Après, podem copar-les es tripes. Eth segond dia vam hèr eth bolhon, que cau préner eth cub de bolhon de buei, botar-les laguens, quate o cinc. Après vam botar eth boquet garnit, laguens que i a poiròts, celeri, peirassilh e un chau de ten. Vam botar laguens, que cau copar es carròtes, que cau botar tanben un talon de camalhon, la podem copar tanben. Podem copar un chau de celerís tanben. Vam poder botar un chau de sau, mès que cau hèr lúder. Pr'amor que i a eth camalhon, qu'ei salat, e bolhon tanben, e bolhon de buei qu'ei un chau salat. Après que vam hèr revénguer es cebes e es carròtes ena padena. Vam tot fóter amassa. Un chau de pebe, pas guaire de sau, doçaments dab era sau. Vam poder ajotar un chau de laurièr, quauques huelhes, au mens cinc. Après, que vam botar es onhons e es cebes e es carròtes laguens. Que cau ajotar es tomates, eth talon de camalhon copat, e après que cau méter es panses. Après que cau botar es pèths d'anhèth, que cau leishar còder tot eth après-midia, dus, tres, quate, cinc ores. Ua ora ath deuant de servir, que cau botar es trufes, poder botar-les laguens e leishar ua ora tà qu'es trufes còden. Per terminar la recèpta, vam hèr un chau de sauça. Vam talhucar un chau d'alh. Après que vam préner un chau de... Un chau de vin blanc sec. Vam espessir tot açò dab un chau de farina, de maizena, coma voletz. Jo que preni la maizena, pr'amor que non i a pas de gluten acitau. Que cau hèr espessir era sauça, doçaments. Ara vam botar la sauça aquiu laguens. Après que podem servir ua assieta, ara ja ei hèt. Podetz anar minjar.